Helo Snapchatters! Gareth yma. Ti'n gael... Dych chi'n gweld hwnna? Gael glare off yr... Weird. Mae'n biws. Lamp, dio. Helo, Snapchatters. Mewn sy'n ni'n dangos i chi o'r set-up ar gyfer y parti can i Gymru heno. So, dwi wedi gael dipyn o snacks o yma. Gynnu fi monkey nuts a twiglets a cans. A mae'n gynnu fi dipyn o sweets, dadas, lotions, ferrins. Dwi gael nhw'n dadas. Gynnu chdi jelly babies, jelly beans, Skittles ag M&M's. So, werth bita nhw un ar y tro. Chos, mae'n weird combinations yma. A wedyn hefyd gynnu fi torth, classic, ag chips. So, mae'n di rapio rhywun o'n gyfian iawn, fyddai'n cracio'r chips yn gorad. Fy'n parti gan i Gymru mynd ymlaen. Just gorau disgwyl am y guests. Just disgwyl i'r lads neu ladies gorau. Cyn cracio'r chips yn gorad. Chwili eisiau chips rwan. Fel ydych chi'n gweld, dwi'n gweld o'ch gwylio'r can i Gymru yn fyw ar clic. So, dwi ddim yn cael hysbysebion hilarious rhwng yr action. Meach! Shh! Wow! Can i Gymru! Wow, mae Elin Fflir a Tristan edrych yn siarp heno. Mae'r chips yn gorad, a mae'r canu wedi dechrau. Oce, di'r canu heb wedi dechrau, ond mae'r music wedi dechrau. Felly, y can gyntaf ni wedi orffan, Mared a Jacob Elwy o y trwbs oedd yn canu hi, a can Chwydian Meilir oedd hi, a gawn ni weld sydd eithi oedd enw'r gan, a o'n i'n meddwl bod o'n really da, nes i really mwynhau, oedd o'n sort of rock and roll, o'n i'n licio yr duet, y ffaith bod yna dau ni nhw, so, really da, good start i can i Gymru 2019, disgwyl i yr hysbysebion o'r fan. A wedyn, o'r can nesa, really excited am hwn. Tord yn agos gyno Emyr Chris yn cael ei performio gyno Miriam Isaac. Wrth gwrs, Miriam Isaac, merch CPJ, so mae'r ser i gyd allan heno. Really excited am hwn. Rock and roll ydi can yma. Ba-doop. Bass, cool. Oh! Cool, de. Boom. Dwi wedi clywed hwn o blaen, ond mae'n instantly catchy. Tydwy'n dda, dyn nhw'r can yma. Be lici di amdan yr hen Gary Owen Hughes a'i Met Gareth Ellis, ond maen nhw definitely'n coci. Oedd tydwy'n dda, gyno Gareth a Gary, enwa da. Oedd enw'r can o tydwy dda. Ac oedd nhw dda. Dwi'n dechrau meddwl bod neb yn mynd i droi fyny parti fi. Worrying. Lot o bobl wedi bod yn gyrru negeseuon i fi yn dweud, pwy ti'n cystadlu, Gareth? Rwbio fe fewn. Ti'n gwybod fe mewn parti o ben fy hun? Yn gwachio o'r teli. Pan bych chi'n meddwl bod fi'n mynd i fod yn performio? Ti'n meddwl bod yna dau, Gareth?
Na, agos! Mae hwn yn tiwn. Can yma di ti a fi, gyn o Sean a Chwys. A can i fod Ellen Half Taylor. Ti a fi. Tiwn. Fel hyn da ni fod. Mewn parti ar ben yn hunan. Yn edrych ar ffôn trwy nos. Efo snacks, heb i dwtiad bom y chips. Gwachad cystadleuaeth canu a sgwennu cynion. Dwi'n meddwl na hwn di'ch can sydd wedi effeithio fi fwyaf hynny. Mae hi yn cyrraedd crunch time rwan. Mond 3 ar ôl. Nesaf mae gynnon ni Celyn Cartwright yn canu Paid a Phoeni. Gyn o Adam Watcher a Gareth Owen. Gareth all. Gan i weld sut ti'n deud cyfenw Adam mewn eiliad. Woctor. Hyfryd. Mali Melyn. Mali Melyn yn swnio fel cymeriad ciw yndi, eitha diniwad. Helo, fi di Mali Melyn. A croeso i rhaglen Mali Melyn. Swn i'n gwachio hwnna. The future is bright. The future is Mali Melyn. Cofio hwnna? Slogan orange. Oedden nhw'n neud ffôns a fatha contracts. Pay as you go. Broadband hefyd, dwi'n meddwl. Ond wrth gwrs nathon nhw, dwi'n meddwl nathon nhw mergio efo T-Mobile i greu EE. Enwch can yma di Aros Funud. Jazzy. Oh, ma' hwn cool. Really cool. Mali Melyn. God, ma' hwn yn funky yndi. Lol, dio. Ond ma' hwnna LOL oedd o. Yeah! Paid Cymru dy lol. Lol lol lol. Lol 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 lol. Dwi'n really licio het fo. 5,000 o bunna. Dyna be mae Gynullydd yn gael. Loads o cash. Swn i'n ennill can i Gymru. Yn anffodus, dio ddim yn mynd i ddigwydd blwyddyn yma. Ond, os fyswn i'n ennill rhywbryd, gobeithio blwyddyn nesa, swn i'n cymryd y 5,000 na, a swn i'n prynu S4C. Hyn di'ch cicar. Efo'r... pan fi bia S4C, swn i'n rhoi rhaglen teledu i fi. Genius. A swn i'n rhoi cyflog o 5,000 o flwyddyn i fi. So mae hynna fatha unlimited cash wedyn. Achos byddai'n cael 5,000 bob blwyddyn. Maen nhw'n barod i datgelu'r Gynullydd. Dio ddim yn mynd i fod yn dyfrig topper, ond o'n drydydd. A dio ddim yn mynd i fod yn y trwbs achos maen nhw'n ail. So mae'n 1 o 6.
Sbio ar nhw gyd. A chipio gwobr ariannol o 5,000 o bunna yn ogystal â chynrychioli Cymru yn yr Ŵyl Bangor. 5,000? Enillydd Can i Gymru. Sbio tlws. A 19 ydy... Bod yn ystafell o... Boi, bwncath! Bach o anti-climax bod yr build-up I gyd wedi... O'n I wedi rhedeg allan amser.